Posachedwa tilalike kuti adze msanga, akubwera kutenga ake. Ndakonzeka kukalalika muchigwa ndi mapirimo, kufuna nkhosa zosocherazo, akubwera kutenga ake. Kodi mbale konzeka? Akubwera posachedwa. Tilalike kuti adze msanga, akubwera kutenga ake. Zizindikiro zakwanadi, owerenga khala maso, agogoda kuti alowemo, mtima abwera posachedwa. Kodi mbale konzeka? Akubwera posachedwa. Tilalike kuti adze msanga, akubwera kutenga ake. Yeremiya akuti Yehova adzabangula tsiku limenelo, kudzamveka titi bu ziphaliwali, kenaka dzuwa thi, chindima bu ngwe ndichathi, kenaka amaphulika mwamba titi bu ziphaliwali, kung'anima ng'aning'ani ndi mphamvu, chifukwa Mbuye akubwera. Muchita bwino kumulandira Yesu kukhala mpulumutsi wanu, chifukwa palibenso mpulumutsi wina. Malawi, konzekera kubwera kwa mpulumutsi wako Yesu. Malawi, konzekera kudzakhala mdziko latsopano. Hope Channel Malawi, bringing hope to the nation. Tilandire nonse amene mukuonera Hope Channel Malawi ku program ya Sabbath Chorus. Program ya Sabbath Chorus imafikani apa ndi cholinga choti tidalitsike komanso kutsitsimuka ndi nyimbo zosiyanasiyana zimene timakusanjirani apa. Programu iyi makhala ndine Henry Somanje, ndipo tu mwambo wa program imeneyi timalankhula mochepa kwambiri ndipo nyimbo zimene zimachuluka, moti leronso sitichita mosemphana iyayi, tipanga chimodzimodzi kuti nyimbo zambiri, kulankhula mochepa, moti apa mtima uthamanga kuti nyimbo ziyamba nthawi zanji. Komabe tingolandira nonse amene mukutiona kuchokera pa tsamba lathu la Facebook page dziko lonse lapansi. Tikulandira mauthenga ochuluka kwambiri, landira mauthenga ochokera ku USA, madera onse amene ma states onse ku USA, madera osiyanasiyana. Tikulandira mauthenga anu kuti ayi, tikutsatani bwinobwino. Africa muno ayi, tikakamba za Zambia, Zimbabwe, Tanzania, Nigeria, Ghana, tikumalandira mauthenga ndithu kwa anzathu Amalawi amene ali m'mayiko ngati amenewo ndi mayiko osiyanasiyana pa dziko lapansi. Tikuthokoza kwambiri kuti ayi, mukutsatira zonse menepa. Manso ena amene amatumiza mauthenga pa tsambali pamene programu iyi ili mkati chotere, yayi, zabwino zonse ndithu. Ndiye bwanji titiyamba programu yathu ya Sabbath Chorus ndikuimba kwa Rejoice. Rejoice akuti, "Does Jesus Care?" Does Jesus care when my heart is pain too deeply for man, for soul? As the burdens press and the cares distress, as the way grows weary and long. Nidziwa masamala. Ndikavutika, nditumasana ndiusiku amandisa malilane Ndidziwa, ndiziwa masamala ine ndikavutika nditumasana ndiusiku nso amandisa Nditumasana, ndiusiku nso amandisa Kuimba kumeneko kwa Rejoice, nyimbo imene akuti "Does Jesus Care?", kuti yayi, kodi Yesu asamala? Ndi nyimbo yabwino kwa basi imeneyo. Tiyambira program yathu ya Sabbath Chorus choka ku Lilongwe Kapitolo. Tikubweranso ndi nyimbo iyi chokera mu mzinda wa Blantyre. Inchun akutipatsa nyimbo imene akuti "Ndidze Pafupi". Ndidze pafupi ndinutu Yesu mombolo opambananu. Inundisunge manja mwanu inundibise makakayanu inundibise makakayanu. Nidza pafupi neka neka kantulilibe kopasa Yesu. Ndimaoipa Nipatsanu unitsuke ndimwaziwanu unitsuke ndimwaziwanu. Nidza pafupi ndinumbuye pakakumwamba ndidzalowatu ndawi zosatha zakhalabe. Pafupi fupi ni mfupi oh, pafupi fupi ni mfupi. Kuchokera kwa gulu limenelo la Intune, nyimbo yabwino kwa basi imeneyo akuti "Ndidze Pafupi". Kupitirira ndi programu yathu ya Sabbath Chorus pano pa Hope Channel Malawi. Pano bwanji titayenda na Hummingbirds, Hummingbirds akulilongwe, nyimbo kufikani kwa nthawi yoyamba, nyimbo imeneyi yakuti "Abraham". Pamene Mulungu naitana Mdziko pamodzi ndi ana ake mahema nagona ndichikhulupiro nalindira mudzi wokhalitsa umene womanga wake ndi Mlengi wa moyo. Ndichikhulupiro tipemphe ndi kulandira tigogode tilowe muzinda wa moyo. Ndichikhulupiro anakhala ngati mlendo mdziko pamodzi ndi ana ake mahema nagona ndichikhulupiro nalindira mudzi wokhalitsa umene womanga wake ndi Mlengi wa moyo. Kuimba umeneko kwa Hummingbirds, nyimbo yabwino kwa basi imene yakuti Abraham. Fikani mpulogalamu ya Sabbath Chorus. Kani sabata lanu likuyenda bwanji? Yayi, timakhala pa mpando, mpando wa ndalema, kupumula ku ntchito zimene tagwira msabata limene lapita. Bwanji apa tiyitane The Remnant Enclave, atipatsanso nyimbo yatsopano. Fikaninso nthawi yoyamba program imeneyi ya Sabbath Chorus, nyimbo akuti Pakuyitana, imene ndi cover ya nyimbo ija anayimbanso a Joyful Souls yonga ngati yomweyi, nayo akuyimbanso nde ndi imeneyi. Tadalitsikani nayo. Pakuitana Mbuye wanga potsiliza dzikoli, pakufika tsiku la kuwalalo, posongana kumvela, pakuona Yesuyo, tidzakondwelela naye komweko. Pakuitana, Pakuitana, Mbuye wanga, pakuitana, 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 tidzakondwelela naye komweko, tidzakondwelela naye komweko. Potuluka manda mwawo anthu ake onsewo, tidzasangana tunawo nthawiyo, pakuuka osankhidwa kunka naye Yesuyo, tidzakondwelela naye komweko. Inu pakuitana, Pakuitana, wanga, pakuitana, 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 wanga, pakuitana, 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 wanga, pakuitana, tidzakondwelela naye komweko. Inu pakuitana, Pakuitana, wanga, pakuitana, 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 wanga, pakuitana, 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 wanga, pakuitana, tidzakondwelela naye komweko. Tisaleke kuvilale njira ya Munguyo, tibukise mbiri yake. Tizakondwerera naye komweko. Pakuitana, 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 pakuitana. Tizakondwerera naye komweko. Pakuitana, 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 pakuitana. Tizakondwerera naye komweko. Tizakondwerera naye komweko. Komweko tizakomana mbuye wathu tsiku lina posachedwa akadzacha mayeso onse tizakomana. Kuyimba kumeneko kwa The Remnant Enclave, nyimbo akuti "Pakuitana", imene ndi cover pena kuti kuyimbanso atayimba anyamata a Joyful Souls. Pitirira ndi program yathu ya Sabbath Chorus, pamene tsopano tikuitana na Zombe Singers. Amenewa ndi aku Lunzu, atipatsa nyimbo yotsatirayi. Kuimba kumeneko kwa Nazombe Singers akulunzu mboma la Blantyre. Nyimbo yabwino kwabasi imeneyo, pamene tikupitirira ndi program yathu ya Sabbath Chorus. Pano taitana Mixed Voices, nyimbo yawo ija kuti Kudza kwa Yesu. Tsiku lina likudza tinena kantambo kadzakula kadzakula beukunakula kunja kukuwala chidzakhala chikhwimbi cha angelo kudza kwa Yesu mwamba zivomelezi mabingu malipenga kufa adzauka Arandira kulumibaro yonse tsiku ilo tasonkhana atavala chosafa thupi lonse olema dzapumula kudzakhala kukondwa padziko lonse mfumu Yesu yadzanso kudzatenga oyera mtima onse kumkanawo kumwambako Otsekula zipata ndizakhaleko olowa mumzinda ndizalowenso oyendamo ndi Yesu ndizayende nawo okhala mumzindawo otsekula zipata ndizakhaleko olowa mumzinda ndizalowenso oyendamo ndi Yesu ndizayende nawo okhala mumzindawo. Modzi ndi modzi mumzindawo adzanena nthano yake zomwe tapyola misozi talira mene imfa yapsinjira tano ya ntano zonse idzaneneirwe ndiyo ya Yesu mfumu imfa yowombola iwe ndine angelo azazizwa kumwamba ndi Kuyimba kumeneko kwa Mixed Voices, nyimbo akuti "Kudza kwa Yesu", nyimbo yabwinonso kwa basi imeneyo, jambulidwa mwapamwamba. Pitilira ndi program yathu ya Sabbath Chorus. Pamene pano tiyitane Seraphs, nyimbo akuti "How Can I Keep From Singing", ndisiranji kuyimba ine nyimbo motere. There is an endless song echoes in my soul. I hear the music ring, and though the storms may come, I am holding on, and to the rock I cling. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. I will lift my eyes in the darkest night, for I know my Savior lives, and I will walk with you, knowing you'll see me through, and sing our songs you live. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart. How can I keep from singing your praise? How can I ever say enough? How amazing is your love? How can I keep from shouting your name? I know I am loved by the King, and it makes my heart. I am loved by the King, and it makes my heart. I am loved by the King, and it makes my heart want to sing. Kuyimba kwabwino kumeneko kuchokera kwa gulu lija la Seraphs, nyimbo akuti "How Can I Keep From Singing", nyimbo yabwinonso kwa basi imeneyo kuchokera kwa gulu la Seraphs. Pitirira mmene tikuita na Doris Kanyang'ama, nyimbo imene akuti "Yobu". Yobu anavutika kwa kukulu na bwela bwenzi yake nati kodi simunga siku. Kuyimba kumeneko kwa Doris Kanyang'ama, nyimbo akuti Yobu, nyimbonso yabwino kwa basi. Ayi, mayi ameneyo amayimbanso bwino kwa basi, ali mawu anthetemya. Kuchokera kumeneku ku Zomba kwa Doris Kanyang'ama, timvere nyimbo apa kuchokera kwa The Dwellers akuti Masewera Palibe. Masewera palibe, ine ndamangalamba, udzisewela weka, ine ngwakumamba, uchimo wangasi, zonse zijendaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Masewera palibe, ine ndamangalamba, udzisewela weka, ine ngwakumamba, uchimo wangasi, zonse zijendaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Atikokera mbuyo, atikokangalawa, tipalasile palasile kuja kudoko, uchimo wondasi, zonse zijandaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Masewera palibe, ine ndamangalamba, udzisewela weka, ine ngwakumwamba, uchimo wondasi, ndamulandira Yesuyo, nthawi yakwana tipite mwamba. Masewera palibe, ine ndamangalamba, udzisewela weka, ine ngwakumwamba, uchimo wondasi, ndamulandira Yesuyo, nthawi yakwana tipite mwamba. Atikokera mbuyo, atikokangalawa, tipalasile palasile kuja kudoko, uchimo wondasi, zonse zijandaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Atikokera mbuyo, atikokangalawa, tipalasile palasile kuja kudoko, uchimo wondasi, zonse zijandaleka, nthawi yakwana tipite mwamba. Ah, nthawi yakwana tipite mwamba. Ah, nthawi yakwana tipite mwamba, mwamba. Kuyimba kumeneko kwa The Dwellers, nyimbo akuti Masewera Palibe. Masewera atu palibe, ndi nkhani yakumwamba iyi. Nyimbo yabwino kwa basi imene ichokera kwa The Dwellers. Imene tikupitirira mpulogalamu ya Sabbath Chorus, tilowere ku Balaka imene tikupeza Soul Stirrers. Soul Stirrers, makosana amene atipatsa nyimbo imene akuti Ndilakalaka Kwathu. Nilikulila kwa Angelo awilo kulibe chimo kwatu mayeso kulibe nyimbo za kwatuko ndikuzimvatu ndikaka ndizaza kwatu ndilila misozi ndikaka ndizaza kwatu ndilila misozi antu okala kwatu andikololane kopanda zachisoni kwaokala momo kokoma ikwatuko kwantendele uko Kristu atifisa kwatu mwili wotikonda Kristu atifisa kwatu mwili wotikonda Tamvela mbale mwina wakumudwa Yesu aitana uje kwaye Tamvela mlongo banja ulibe Yesu aitana uje kwaye Mwelani kwa Yesu antuna sendu Yesu akuza kucheza vuto Mwelani kwa Yesu antuna sendu Yesu akuza kucheza vuto kokoma ikwatuko kwantendele uko Kristu atifisa kwatu mwili wotikonda Kristu atifisa kwatu mwili wotikonda Kristu atifisa kwatu mwili wotikonda Kuyimba peneko kwa Soul Stirrers, nyimbo akuti ndilakalaka kwathu, nyimbo yabwino kwa basi imeneyo. Pano tiyitane Chirimba Church Senior Youth Choir amene watu atipatsa nyimbo imene akuti mdzakhala mu ulemerero. Ndifuna kukhalitsa kopambana munthu kuonetsetsa njira zosalungama za munthu pulumutsa itana kwathu kokoma kumwamba dzakhala mulemelelo nthawi zosatha dzakhala mulemelelo nthawi zosatha dzanena kuimba nthano yachikondi kumwamba mambolo wokondedwa. wokonedwayo kopanda imfa dzakhala mulemelelo nthawi zosatha. Ndifuna kugwira ntchito mulendo, kusogoza otayika, kupemphera kolimba, oyenda tsiku ntsiku nzakweza dzinalo, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, zanena kuimba nthano yachikondi kumwamba, mambolo wokonedwayo kopanda imfa, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha. Mapeto ayandika, ine tundiona kwathu kosatha uko kopanda usiku, ndidzaumilira iye poyang'ana mwamba, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzanena kuimba nthano yachikondi kumwamba, mombolo wokonedwayo kopanda imfa, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha, dzanena kuimba nthano yachikondi kumwamba, mombolo wokonedwayo kopanda imfa, dzakhala mulemelelo, dzakhala mulemelelo, dzakhala mulemelelo nthawi zosatha. Kuyimba meneko kwa Chirimba Church Senior Youth Choir, nyimbo akuti "Ndzakhala mu ulemerero", nyimbo yabwino kwa basi, jambulidwanso mwapamwamba. Pano bwanji tiyitane Rande. Rande akuti "Ndiyemwe uja". Ndidzaimbabe zaundipatsa luso, ndidzanenabe zauchotsa mavuto, ndidzakambabe zaodziwa mavuto anu, popeza ndiye yankhula zonse. Iye samasintha, adalipo, alipo, adzakhalapo, mwini wa zonse, olenga dziko. Palibe chomwe chingamkanike Yesu, nkhawa zonse timtulire iye. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye mweuja ochiza odwala, ndiye mweuja odyetsa njala, moyo mtendere apatsa. Mwina moyo wako ukusowa ndalama, mwina moyo wako ukusowa wabanja, ngakhale ukusowa mwayi wa ntchito, muze nthawi zonse amvera. Zina nzati sisi sungauze anzako, iye ndi bwenzi, sadzauza sowina, amamva pempho lawo osweka mtima, muze nthawi zonse amvera. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye mweuja ochiza odwala, ndiye mweuja odyetsa njala, moyo mtendere apatsa. Timtulile machimo athuwa, adzakhululuka, sadzakumbukilanso, maina adzalemba mubuku la moyo, nawafufuta mubuku la imfa. Yesu ndiye mweuja oyenda pa nyanja, ndiye Kuimba kumeneko kwa Ronde, nyimbo akuti ndiyemwe uja. Yesu ndiyemwe uja anayenda pa nyanja, ndiyemwe uja Yesu. Nyimbo yabwinonso kwa basi imeneyo. Bwanji titamaliza program yathu ya Sabbath Chorus ndi gulu ili la Maunjiri Family, banja la mayimbidwe limeneli, atipatse nyimbo imene akuti Chapali. Ndi nyimbo imeneyi yatifikitsa pamapeto wa program yathu ya Sabbath Chorus. Tithokoze nonse amene mmatsatira program imeneyi pano pa Hope Channel Malawi, ndi ma platform athu onse, ndi pa YouTube ka Facebook, penaponso pamene mungathe kutitsatira. Yayi, timasangalala kuti mmakhala nafe. Kuchokera kwa ine Henry Somanje, ndikufunireni sabata lopambana, ndingoti happy happy Sabbath. Chapali chilambo chine chaku Yerusalemu, kuwawilile Yesu pakutipulupusha, walisire kwa ndungujo mundechere chichi atati, mundechere chichi, mwilembe mo mwilembe muwakonile Yesu, wachipundile chiwa watitene suchire, walisire kwa ndungujo mundechere chichi atati, mundechere chichi, wantu voselera hino kwende tuchimbichisye, mwenye jwa mwene ni Yesu Kristu yo, walisire kwa ndungujo mundechere chichi atati, mundechere chichi. Sikulowa lili pafupi, Yesu atatu kudzatenga ana ake kunkanawo kwaoko, kudzatenga ana ake kunkanawo kwaoko. Tione masomphenya limene lilikuza, liulemelo tsikulo manda adzatsekuka. Tione masomphenya limene lilikuza, liulemelo tsikulo manda adzatsekuka. Utenga upite ponse msanga kwantu bonse, pompom kwati adzaposachedwa liulimveka, pompom kwati adzaposachedwa liulimveka. Tione masomphenya limene lilikuza, liulemelo tsikulo manda adzatsekuka. Tione Manda adzatseguka, tizakumana ndiwokondedwa omwe adafa. Misonzi ya iwo akulira adzapukuta, misonzi ya iwo akulira adzapukuta. Tione masomphenya limene likuza, liulemelelo tsikulo manda adzatseguka. Tione masomphenya limene likuza, liulemelelo tsikulo manda adzatseguka. Pamene akasati kwathu muzapezeka muli patu, pamene akasati kwathu zakale mutalembedwa mwambamo, tidzasandulika kampindi kutwanima kwaliso, kampindi kutwanima kwaliso, osata pazikoli lipenga lizalira, oyela zauka nazavala Josafa. Kodi zina langa lalembedwa, nanga zina lanu lalembedwa mubukulijala moyo, zakale mutalembedwa mwambamo, tidzasandulika kampindi kutwanima kwaliso, kampindi kutwanima kwaliso, osata pazikoli lipenga lizalira, oyela zauka nazavala Josafa. Osachedwa paachoka Yesu chipinda chotetezedwa, mabuku onse atsekedwa, zakale mutalembedwa mwambamo, tidzasandulika kampindi kutwanima kwaliso, kampindi kutwanima kwaliso, osata pazikoli lipenga lizalira, oyela zauka nazavala Josafa. Tidzasandulika kampindi kutwanima kwaliso, kampindi kutwanima kwaliso, osata pazikoli lipenga lizalira, oyela zauka. Yes, thank you. for the Sabbath day. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Bless your name. Yes, thank you for the Sabbath day. Hallelujah. Hallelujah, Jesus.